Ssalamu ɛlikum. Ddunya-ya i di nettɛic qa tesremmad-aneɣ u teqqar-aneɣ ad nɛerreb ar-nneɣ minzi ṭṭmeɛ d tenɛacin. Qa wellah aytma d issma, illa qa sbuhriyen-aneɣ. Id najjit tewɛar wi, tuqeɛ ijj n ḥajet, yucar-aneɣ xas wur marra di hend ntnaḍa. Tuɣa din ijj n tḥenjart, ɣas teqriban 13 sna. Tuɣa zrint din yiwdan tmendara. Mamec tuɣa xas ssawaren marra, lwalidin-nnes nḍan-t. Iḍennaḍ meskina, teksi-t din ijj n ṭumubil di ddexla n tendint uɛarwi, tejji-t din itefsaɛ s ijj n ḥala min dum ɣa iniɣ. Ura d ijj n wa s-d-yari rexbar. Mayemmi dum qqaɣ manaya? Minzi degga yusaɛ ɣaneɣ aṭṭas zi tmurt-nneɣ manaya, nhu taḥenjart ad traḥ ad temrec, ssni xemni ɣa temrec, tejj tarwa-nnes, ad tesɛu di lmacakil d timeqqranin. Ssni ad yuqeɛ ṭṭalaq, wi itraḥen ḍaḥiya, wa huwa d iḥenjan. Minzi dum nniɣ nhu ṭṭmeɛ, qa yeffeɣ-aneɣ. G wussan aytmatneɣ, yuqeɛ ṭṭalaq ɣaneɣ aṭṭas di hend ntnaḍa. Aṭṭas n wudan meddcen, ad twarid ṣban char, niɣ chrayen, niɣ cwayt n riyyan, ad twarid ṭellqen. Lwalidin qqaren-ac ɣa uneggaru qa d lmektab. Mamec iga d lmektab? Nhu nhar i d ɣa yas waryaz, wa xas tseqsid ca. Mamec iga nhu d lmektab? Nhar d-yusa ca ḥedd a c-imerc ayen yeǧǧi-c, wa teqqar ca ssida ma ɣas niɣ wa ɣas, ma mṛebbi niɣ wa ǧi bu mṛebbi. Wa ǧi bu teqqim di lefrus waha, niɣ di tenɛacin waha. Lmuckil bda qqaɣ aseqsi-ya. Mant ssabab i zi ɣa tafed rebɛaḍ n lwalidin, ad tafed taḥenjart mecḥar t-yessɣar, mecḥar t-yessyem, tiweḍ ijj n ssin, ya tawrid itqejjiq-as ɣa uneggarut, yazzu nɛam a sidi, ɣa mermi d ɣa yas ca ḥedd a t-imerc waha. Tuɣa ɛawdeɣ aytmatneɣ i lqiṣṣa n tḥenjart n umi qqan Amina. Ikkin 4 chur u 20 yum ɣa waryaz, ssni mamec qqan billi qa tjeyyef ixef-nnes, minzi mant ssabab, ikta xas meskina aṭṭas uɛmud. Tuɣa tɛic mɛezza, mkerrma, di taddart n baba-s. Walakin umi tusa ɣa ijj n ssiyed, cci neqqar-as nhu ma yeswac, minzi aryaz ɣa yukten tamɣart, wenni ɛemmas ad yeswa. Umi tusa ɣa waryaz-a, iqqim iɛerren-as aɛmud, ktrent xas lmacakil aṭṭas, truḥ tenɣa ixef-nnes. Manaya aytmatneɣ ɛawed qa wa ǧi bu, Allah yarḥemha, i Amina waha, din aṭṭas n yessmatneɣ qa ttɛicent manaya, wi itraḥen ḍaḥiya, iḥenjan. Cnaw taḥenjart-nni i dum nniɣ, tejji-t tewɛar wi, ǧa meskina ufint-t, qa tɣarq di ddmumat. Wenni yekti-tt yuya, yejji-tt meskina dinni waha, minzi mayemmi taḥenjart teqqim tmenḍa. Taḥenjart meskina i d-ixerqen, lwalidin-nnes kkan di lmacakil, lwalidin-nnes kkan di lehmum, ssni teqqim tmenḍara zi zzenqet ɣa zzenqet, armani meskina temmut di 13 sna. Ṣaraḥatan, samḥet-ayi ad iniɣ awar-a, tehna, minzi mamec ntɛic di lweqt iqseḥ. Iqseḥ bnadem itɛic s lwalidin-nnes u di taddart-nnes. Mani ɛad aytma d issma, ad tɛic deg ijj n mujtamaɛ, niɣ ad tɛic deg ijj n tmurt, la lwalidin, la taddart, u kenniw qa tessnem tiḥenjirin, xemni timeẓyanin waha, mamec tɛicent di rwesṭ n lɣabt, di rwesṭ n wudan wa ttsetḥin ca, u wa teggden bu Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ixeṣṣ-aneɣ ɛafakum ad nɛerreb ar-nneɣ, tanti d tabrat i rebɛaḍ n lwalidin marra. Hat arras mezyan ad yukc yeǧǧi-s, hat arras yeṣbeḥ yeǧǧi-s, a k-isifaḥ, ad tejj tarwa-nnes, tɛic ak waryaz-nnes, ijj n ḥajet tecna di ddunya-ya. Walakin qber i ɣa d-yas waryaz-nni, seqsi xas mliḥ. Egg-as scanner. Qa din ijj n scanner ntegg-it xemni ntraḥ ɣa uḍbib. Qa din ɛawed ijj n scanner ixeṣṣ a t-negg i waryaz xemni d-yas ad ixeṭṭeb tamɣart. Minzi qa ṭṭalaq aqaw. Mant ssabab aytmatneɣ ṭṭalaq igga ḥala? Ṭṭalaq ma tessnem niɣ lla? Hata-t waha. U bnadem wi itraḥen mamec dum nniɣ ḍḍenn bi annahu iḥenjan-a i d-ittekkaren ttafen lwalidin-nsen, min dum ɣa iniɣ. S manaya qum rxu teggwam di ccawariɛ n temdint n Nnaḍur, tafeḍ aṭṭas n yessmatneɣ jarrent can deg tarwa-nsent isiman, can deg lḥala, can deg iqubban, ak dduxul lmedrasi, yiweḍ zzay-sent lḥal raḥent ttant. Xmi kis ɣa tessiwleḍ a btalalla, min dam iweqɛen? Mant ssabab? Asmi zi heggwa dammu, a ssin di wa qa ddunya u zzman, nhu ijj uterras yus-d ixḍeb-ayi, yus-d imerc-ayi ɣa lwalidin-inu, ssni ḍeyyɛeɣ akis lḥayat-inu tekmer. Minzi mayemmi aryaz-nni, teggen aytmatneɣ tɛeqreḍ x lmusṭalaḥ n annahu tecfa niɣ lehla tecfa. Aṭṭas n aytmatneɣ qa ad ifehmen. Yecfa, xemni tejja tarwa-nnes, itejja-ten dinni, yeggwa ɣa ccɣer-nnes. Ammu tuqeɛ i rebɛaḍ, lil'asaf, rebɛaḍ n yaryazen qa wa nsmuni ca. Din yaryazen, ma ca Allah, nhu tsan-nnes, ɛemmas ad is-yesmeḥ. Walakin din rebɛaḍ n wudan iqqar-as tecfa, niɣ lehla tecfa. Ssni tafeḍ tamɣart tjarra, mamec dum nniɣ, nhu iḥenjan di ccawariɛ, tekkwaḍ zzay-s lḥala ɣar ɣa tetta, wa ǧi bu aytmatneɣ usin-t-id zi barra. Ad issisen rrif-nneɣ ijj n ḥala, min dum ɣa iniɣ, a kenniw yacawur. Ur bda ntegg ɛafakum tabrat-a, niɣ ntwejjeh tabrat-a i yessmatneɣ marra. Qa wellah wa ǧi bu d tmenyat, niɣ d zzwaq, niɣ d aṭṭas n leḥwayej i kennint ɣa iɣarren ḥuma tmercent. U neqqar-it ɛawed i rebɛaḍ n lwalidin. Taḥenjart ma tecceḍ xac, niɣ yeǧǧi-c tzayed xac, mecḥar ṣaḥbi tessimeḍ, mecḥar tesɣaḍ, mecḥar i tarriḍ tamɣart, mecḥar trebbiḍ, ssni ḥa tehdiḍ, niɣ ad tekced i ca n yijjen tiri wa yeskwir ad tebseḍ. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ayenni ɣa nini waha, u mac d awen qqareɣ aytmatneɣ, nec ay ḥaja tewqeɛ di aytmatneɣ, nessakwaḍ-awem-t-id u nniɣ-as ḍaruri ixeṣṣ ad nessiwer x manaya, minzi qa wellah lɛaḍim, ɛli ki teẓrim lmenḍer-nni, iḍennaḍ n tḥenjart-a, jjit-t tewɛar wi kenniw ya cawur. Ijj n lḥala, can deg n warruḍ meskina, tuɣa ẓrint jjiran, tuɣa kurma di tesmeḍ, ḥetta teqqim ɣa can tewwart, can taddart, can ḥedd, ssin meskina ɣa tẓayuḍen tawar, minzi mi tekka-d meskina mɛeqqda. Tekka-d mɛeqqda di lḥayat-nnes kmar, armani iḍennaḍ meskina, yewwet-itt ca ḥedd s ṭumubil, ssid-nni yuya, netta yejja-tt meskina din tefsaɛ, iwdan tzid zzasen marra, u da nettat i twejjeh tabrat i lwalidin, ɛafakum. Ḥḍat tarwa-nwem, tarwa-nwem, a hen-teḥḍam x mani d imeẓyanen, u a hen-tessnem x mani ɣa mɣan, ra umi hen ɣa tkecmem, niɣ ra umi hen ɣa tsellmem, minzi mayemmi qa tɣiman ɣawem senj iweɛra-nwem d lmes'uliya. In ca Allah, xaneɣ ibɛed Ṛebbi iwdan iɛeffanen. Init amin. Wa qqimet akidi rexxu, ad awem-qerrbeɣ kamira, txezrem rḥar mamec iga di ssuq n qaryat Akman, di nhar n aṛebɛa. Like-nni ḍaruri, u yalla ɛla barakat llah. Aytma d yessma, ɣir ffɣeɣ ɣa ssuq ɣa daxer, ḍaruri ixeṣṣ ad ssiwḍeɣ ijj n tebrat. Ḥada tawḍ i lmes'ulin ay ǧǧan di qaryat Arkman, ha qawm nɛam a sidi. Taxzart, iḥenjan d imeẓyanen qa udfen ɣa lmedrasa, u qarya tɛemmer s iqzinen. Mani semma tekkid, mani semma taɛrid kamira, min d umi ɣa iniɣ. Mani aytmatneɣ iqseḥ, minzi zedɣeɣ, xa mecḥal d accin iḥenjan d imeẓyanen, iwa udfeɣ dani tatini ɣas ḍaruri ixeṣṣ ad ssiwḍeɣ tabrat. Ɛzizi, mamec teǧǧid beɛda, mliḥ cani? Aqc mliḥ? Iwa lḥemdu lillah. Nniɣ-as ḍaruri aytmatneɣ ixeṣṣ ad wejjheɣ tabrat, ḥada tawḍ i yiwdan abeɛda i ixezzan s ijj n tiṭ, xa neccin neqqar d lmes'ulin, ad xezzan abeɛda s tnayen tiṭṭawin, qa ijj n tiṭ rebda teqqen nettat. Lmuhim, ma ɛalayna. Bac ssiwḍeɣ tabrat wa aytmatneɣ, u lkamal lillahi subḥanahu wa taɛala. Aqawm nɛam a sidi, ha lajwa qarya, ay sqar ḥar. Tḥiss aytmatneɣ xmi qa di Ramaḍan, ɛlik wa tejbud rqahwi yaẓmen. Wellah ila, ad awem-tɣir aytmatneɣ lejwa n Ramaḍan nican. Lḥemdu lillah. Minzi mayemmi lḥaraka yeǧǧa yemken tḍeɛf cwayt, cwayt tban ɣ-dam-nni ccɣel. U neccin in ca Allah aytmatneɣ ssa i ɣa nadef ɣa ssuq ɣa daxer. Wejjheɣ-awem tabrat rexxu ɛad wa aytmatneɣ ḥuma tessnem ar kenniw min itewqiɛen di aytmatnwem. Minzi zedɣeɣ da di qarya aṭas iḥenjan d imeẓyanen zeɛfen-ten iqzin. Minzi mayemmi tuɣa ḍerqen-asen. Cnu sen-qqar ruḥen ɣa mtan-nni, walakin ad xzaren min d-asen ɣa ggen. Tamam? Xzaren min d-asen ɣa ggen, minzi qa tɛicen amenni di hendin, teggwan amenni ɣa daxer. Iḥenjan imeẓyanen rexxu msakin. Din rebɛaḍ izemman ad issiweḍ lwalidin-nsen, din rebɛaḍ wa zemman ca. Manaya aytmatneɣ itɣima iqseḥ cwayt. Amma iwdan i d-aneɣ iseqsan x lju, subḥan Allah lɛaḍim, ad awem-tɣir aytmatneɣ d yessmatneɣ, lju n unebdu nican. Ac tɣir lju n ccher n 7, wa neǧǧi ca di ccher n 9. Fuct, ma ca Allah, reḥmu. Iwdan ɛad kucca qa ddan ad iseyyef, qa twalem manhu ggwan squr tamanga. اللهم اسقنا الغيث, ayenni ɣa nini wa, ya Ṛebbi, in ca Allah, ad tiri cwayt n wenẓar di aytmatneɣ aseggas-a. Amma aman itban-id zedɣat, niɣ uma zedɣat. Simana-nni iɛdun ṣewwa ɣa mcana tuɣa dayes aman, itban-id qa ɛad dayes aman, twala? Ɛad dayes aman, aytmatneɣ qa tmenḍaren, qa mac qa ljafaf. Tɣzar? Lɛawan. Cewq hadu si aytmatneɣ idduq zzasen daninati, zeɛma ṣṣaraḥa, wa simana-nni iɛdun a ṣaḥbi tuɣa da nettat i yaman, aqt ɛad itazzer. Ya lkarita, wa ya lkarita. Taẓar aytmatneɣ. Amenni ruḥen, ha. Ha. Allah iɛawen a uma. Ɛad wa hen-ɛdiren a ṣaḥbi. Wala ila d rɛib billah. Simana, ha? Simana tkemmer aytmatneɣ. Aman tɣiman da tteǧǧaɛen, wa qqayen ɛad tteǧǧaɛen. Ar mermi, Allahu aɛlam. Lakin maɛlic, qa tessnem mani tuɣa ixeddsen aman-a. Qa d neccin kamuwaṭinin i ɣa ixeddsen aman, ittseyyaḥen nɛam a sidi, niɣ itmenḍan di ccawariɛ. حسبي الله ونعم الوكيل. Ayenni ɣa nini. Lmuhim, aqawm in ca Allah ssa ɣa nadef ɣa ssuq. Amẓad aytmatneɣ mamec teǧǧa dani lḥaraka, qa nniɣ-awem rrawaj rexxu itḍɛif di leswaq marra. Wa tǧibu nɛam a sidi ɣa da di qarya waha. Ay ssuq rexxu truḥed ɣas, tafed lḥaraka taḥt tḍɛif ci ḥaja. U bayen manaya-nni taxzart. Xmen ɣa haf damu ɣa ssuq. Tafed ggan sskat. Lḥal yesqa. Iwdan aytmatneɣ ttawin tarra-n waha, dduxul lmedrasi kta. Axxam nɛam a sidi. Ad dexlen ssuq. Ay sqa lḥal. Mamec teǧǧam, amliḥ cani? Bixir. Ana ɣas lejwa n Remḍan, am nidi d-iban. Ma lejwa n Remḍan niɣ lla, hay, hay, haḍir. Ha? Mliḥ, lḥemdulillah. Allahumma ixeṣṣ-aneɣ wenẓar. Qa d usin diha, semḥ-ayi, qa d usin diha n waman, sewwaq simana-nni iɛdun tuɣa itazzer. Itban-id aqt ɛad itazzer, kulci d aman dinna. Ma walu wi t-ɣa iɛedren? Iwa cek simana aman ad tazzren, wa wi t-ɣa iɛedren? Ha? Qa cek xaḍin wi ɣa ixeddsen, yak neccin. Ayenni wa, wa ǧi wi ɣa iraḥen ad isekka din i tɣuyit, a sin-as tiweḍ ɛedren ma. لا، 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 والو. Muckil, qa d ij lmuckil d ameqqran manaya. Aman simana aytmatneɣ din itazzren. Ɛad wa bedden, iwdan ttawin xas tarran, ṣṣuruf n ucagwan, ha? Iwdan qa nsfad wa ufin min ɣa ccen. Nniɣ-as ɛawed iḥenjan imeẓyanen qa qqaren twuri ɣir yiṭan ɛemman da di qarya. Mani s-kkin iqziyen? Ha? Aṭas, aqc di ddexla maci ufiɣ din ican arbɛa ma d xemsa. Rxu maci ḍaruri ad ten-nɣed, rxu neccin wa sen-nqab wa nɣem-ten. Walakin as-naf ca n lḥell, rxu ara dini d lḥayawan, xmani ad ten-nqeḍɛa ɛawed. Ɛawed lmuckil sidi tmurt-nneɣ min das-nɣ iggen. Qa, wa. Xac bnadem ɣas tarwa, nsit ma muhni ixed. Sek ɛad ad yaḍ iqziyen, yak. Iqseḥ rḥar. Bac ad nɛerrex abeɛdana. Cway, cway. Cḥal tegga nhar yemma-s iḥenjan baṭaṭa? Baṭaṭa? Wa. Baṭaṭa 6000. Baṭaṭa tegga 6000, men 10 dur i rebṣer? Rebṣer yegga 10 dur. Rebṣer yegga 10 dur. Lxariṭa n maṭica? Lxariṭa n maṭica? 12, 14. Ṭumaṭic, nɛam a sidi, tegga 12 dur. Rferfer? 16. Rferfer yegga 8 n dderhem, 16 dur. Iwa tbarek Llah, xizzu-nni mecḥal yegga? Xizzu yegga 12 dur. Rḥwayej asasiya beɛda, niɣ asasiya n sseɛd, wa naḍir, cḥal s-teggi nhar? Aḍir nhar aytmatneɣ yegga 1000 frank, 20 duru. Gim-as din lferwi, txerxut-nni yeɣran cwayt wa. Lferwi-nni teqqim di ttamant, yak. Lḥaraka beɛda mamec, ma tḥarek ca ssuq, niɣ ibeṭṭaḥ tḍɛif cwayt rxu. Itḥerra 10 kilu n baṭaṭa yettawi taddart. Awa. Zayden. Ak dduxul lmedrasi ktar, iḥenjan imeẓyanen qqaren, rhan xu ɣak msakin lwalidin xu rhan ɣak bac as-qqaren ktar wans. Ad asen-sɣen ha lkutub, ha yarru d jdid. Allah yeḥsen ɛawen, c'est normal. Ad testafeḍ aḍir. Mani aḍir-nni, man Buɛag-nni? Aḍir n Buɛag, aytma. Ya la qualité uma. Ṣaraḥa. Aḍir 1000 frank. G umcan saq. Aḍir aytmatneɣ. Icnan, nɛam a sidi, rxux-nni cḥal s-teggim nhar? Rxux yegga 1600, ccehdiya? 1600. Lbanan. Cḥal ttaman lbanan? 1500, 30 duru. Tbarek Llah. Tteffaḥ yegga, nɛam a sidi, 24 duru. Lmuhim, rxir mawjud, lḥemdu lillah. Ad Rebbi cwayt n unẓar, wa. Ta ṣṣeḥḥet, wa, ɛenda cta, ncallah, ad yiri cwayt n unẓar, rxir mawjud. U man tsekk cwayt n sslam i familiya. Sekk-asen marra, qa marra tqant ara d ismawen tettu, dini marra. La, la, ini marra ḥsen. Qa marra, semḥ-ayi. Marra tqant ara d isem familiya marra, neqqim dani nati wa nqeṭṭi. Amsterdam, sellem-iyi x Yusef Bugrin di Fransa. Tamam? Sellem-iyi x Kenya Lɣermawi marra. Anect-nni ijja Rebbi, ncallah, anect tgric n taḥiyya tameqqrant i nihni. Saɛid, marra sellem xas. Taḥiyati cek. Aɣrari, aɣrari, usiɣ di tmurt, seqsiɣ x Buɛzizt, ini ṣafi, wa kan buḍ lweqt nnes, yak. Ṣafi, rxu taḥ, melmi normalement yettkemmar netta Buɛzizt? Buɛzizt ɣir xas teḥma lḥal, 8 ṣafi. Hadi f ccher 8 ṣafi, tiri tsala. Dɣiya teqsis lḥal, dɣiya tkemmar, yak. الله يرضي عليك. Ka ma ca Allah. سبحان الله يكون. Ɛafek, lqaɛ Samir Baca, nta tɣa s lweqt. Ha qawmi ma ɣaya ɣir ɛad. Nɛam a sidi mawjud. Qar nta teɛjeb-as meskin wenẓar, ha? بارك الله فيك. Ay, ixeṣṣ-it wenẓar, nta u pubri, ixeṣṣ-it wenẓar. Rxu-nni ɣac, ay ḥaja ixeṣṣ-it wenẓar. Ma wani ɣella. الحمد لله. Kulci s wenẓar, wallah ila, bnadem rxu, qa twalid yehrec. Ida yehrec ṣar rrwaḥ, iheddec dɣiya s aṭas n leḥwayeǧ. إن شاء الله يا رب. إن شاء الله، إن شاء الله. Cḥal yegga milun-nni, cḥal s-teggir? Ṣṣeḥ, cḥal yegga nhar-a? Sɣi laq ɛla ḥal ixar. 6, 7 duru tesɣ. Rxa. Sɣwa. Iwa, الحمد لله, Rebbi rxa ifubriden. Amni ɣa nedɛu ma. Wa nkemmel aytmatneɣ qawm ssa tɣtiya-nneɣ, ssa ɣa neffeɣ ɣer ssuq, u ḍaruri ad naweḍ aytmatneɣ ɣer ttajir-nneɣ. Ama mec ttajir. Ɣac ḍaruri xeṣṣa ɣac d awḍeɣ nhar n ṛebɛa. Mliḥ cani. Bixir. Ṣṣeḥḥa mezyan. Bac tja lḥaraka beɛda? Mliḥ cwayni. الحمد لله. Ɣac bac tja lḥaraka? Allah ya weddi, الحمد لله. الحمد لله. Iwdan ma tasen ad ɛedren cwayt ihakusen, cwayt wina. Ad tasen ad ɛedren. Allah ya weddi. Ḍarra-nsen. الحمد لله. Wa txeṣṣi ur xa ɛendek. Bnadem ad yekka ɣer ṣṣbeḥ, ad yetcerq Sidi Rebbi lɛalamin, ad yawi lbaraka. Meskina. Ad t-yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin, ac n-tgas n sslam iɛizzen. Xalas, ac m-ijaza Sidi Rebbi lɛalamin, إن شاء الله. Ad t-ikarrem Sidi Rebbi, إن شاء الله يا ربي، آمين. Ac ijja Rebbi. Kan ad gxennac, yalla, la jib tisir. Allah iɛawen, بارك الله فيك. شكرا. Cekkaɣ aytmatneɣ lwalida-nni meskina tuɣa ɣas d-yewḍen. Cekkaɣ simana-nni iɛeddun, wa tcekkaɣ ɣir simana-ya meskina. Tuz-d ṣṣfaḥ ssiyed-nni. Cekkaɣ-as ɛafak. بارك الله فيك. Ama ssuq aqaw. Ssa ɣa nadfeɛ ad nẓar lḥaraka. Aqwem aytma darneɣ rxu tujjar itwayteggen msakin aṭṭas, iqqar-ac llah iḥsen ɛawen qa wa zemmaɣ, minzi mayemmi lḥaraka ma tḍeɛf wa ǧi wi ɣa yesɣen. لا، وا تجيك الحركة، الحركة الحمد لله. والله إلا الحمد لله الحركة. Qqar-ac kidin ca n ḥwayej wa. Ḍarren-aɣ wa, ḍarren-aɣ fartin, cnu wa nzemmar a nexdem. Wenni lmuckil. Ṣafi, nɛeyya, ḥna ḥant. Ɣac rḥeqq a uma ɛizzen. Bnadem aytma irqa lmacakil, neccin neqqar zi tmurt-nnes. Allah iḥsen ɛawen, ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi a uma. Ɣac rḥeqq a uma. Qa bnadem aytma wixi, neccin neqqar-as a uma ɛizzen, wixi ikessir mḥayen, maci x lwalidin. 30 عام. Allah iḥfeḍ, lla a uma ɛizzen, lla. Wac nfettaḥ ca amana-nni. Narzu ncallah bnadem ad ikka ad icc aɣrum. Neccin neqqar-as ad yawi ayenni n lbaraka. فاهم. لا بنت لا ولد، ما كاري ما شاري، ما عنده الدراري، ج حاجة لا. Nxeddem ila x wayen ittciban, x wayen n yemma-tneɣ meskina. Ac t-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi ncallah, ayen icban tuma. Xezzar dayes a uma ɛizzen. Bnadem zzi-s i ɣa yarbeḥ a uma. Ṣaraḥa. Bnadem a uma ɛizzen. Lḥemdulillah. Minzi mayemmi ddeɛwa n lwalidin. Ɣac rḥeqq a uma ɛizzen, ddeɛwa n lwalidin. Ɣac rḥeqq a uma. Ma ca Allah a uma. Ma ca Allah. سيدنا. Ac t-iḥfeḍ, amin. Ac t-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi a uma ɛizzen. Tamurt-nneɣ a uma ɛizzen tecna. Tamurt-nneɣ taṣebḥant. Ḍarren-aneɣ. Ḍarren-aneɣ zzi-s, ɣac rḥeqq, uni di tqesra. Ɣac rḥeqq. Bnadem, neccin maci neccin i tt-iḍeyyɛen, maci bu حلال عليكم حرام علينا. Nican. Sidi Ṛebbi qadin. Ɣac rḥeqq a uma ɛizzen. Ac d-yawi Ṛebbi yarzeq, ac d-yawi Ṛebbi min tmenniḍ, u thella ncallah di ayen itciban anect, bac neqqar neccin aytma-tneɣ, bnadem zzi-s i ɣa yarbeḥ s lwalidin, iǧǧan hni d rrbeḥ, merwa daysen thilli qa taxṣa. والله إلا الحمد لله، والله. Bnadem itawḍ arquz n uɣrum yak. الحمد لله. Ayen i sent-tgid nhar amilun weḥd-s. Normalement, amcan-a tuɣa tɛemmarit s lxuḍat, wa. Awa. Ncallah, ncallah ad tbeddel tisaɛt a uma. Ncallah xir Sufyan. Amenni ntmenna, u thella deg ixef ncallah a uma. حفظك الله، شكرا. Wa qawm tbarek Allah, nɛam a sidi, ddelliɛ qa mawjud ɛad. Mecḥal iga ttaman? بسم الله، 8 duru. 8 duru. Melmi ɣa ixaref ddelliɛ? Yuf di nezri di matalan di cahar 6, 7, 8, rxu qqareɣ nɛam a sidi cahar 9, u ddlaleɛ niɣ ddelliɛ qeṭɛa, nɛam a sidi tmenza di leswaq. 8 duru, 4 n ddrahem, mecḥal s-tgid i ubeṭṭix, ad qqaseɣ aytma-tneɣ a qawm. Qarac ad qqi ubeqqaseɣ, ɛebber lmubacir, ha, 8 duru iga ubeṭṭix. Lḥaraka mac tǧa beɛda? Wenni ɣa testeqsiḍ acimi cwayt, min iweqɛen? Ana tuqa ɛḍum idud feq. Ɛad walu. Ala di wudan wa ttekkaren buzi crx. Qa twariɣ zdaɣ di ssuq. Ssuq aytma-tneɣ yesqa. Nniɣ-as xu ɛḍum idud feq zi qariḥ yessexmi lǧurna maḍa. Tura lǧurna ɛlik wa tǧibuḍ rqahwa yaẓman. Ma d lǧurna maḍa, ac tɣir xmi qqareɣ di rrenḍan, yesqa rḥal, iwdan gwan sqan. Ak dduxul lmedrasi kta, twari di ḥenjani meẓyan taḥ dɣa. U ladawat iɣran. Lmuckil annahu ladawat iɣran aṭṭas. Wenni lmuckil aytma-tneɣ. Rxu walu dayes ddeɛm n iksent wa. Qa rxu qqaren-as qa kcin-asen 50000. 50000 min das ɣa tseɣ, Allahu aɛlam. Min ɣa tseɣ, ma teṣyaḍ, ma tesɛic, ma tseɣ, lmuhim. Tasɣunt, wallah illa ɣac lḥeqq. Tasɣunt, xani hni ɛenda ci ixeṣṣen wa. Qani ɣac, qan ci. A qawm aytma-tneɣ, xaṣ n sserɛet. Minzi mayemmi d tujjar xu aytma-tneɣ, wa tcejjiɛen ca, teggen aṭṭas n ḥwayej. Teggen ɛla qedd lḥal wa ḥuma rnan hna d wiyaḍ. Qa ssuq aktar, ad yaweḍ s njiwzi nhar, iṭaḥ ad ixaref. Aywa. Ad wen iwɛawi nafs système. Wenni lmuckil, ixeṣṣ bnadem ad ifek zik. Ɣac lḥeqq a uma. Iwa, Ṛebbi tisa xuya Rɛabi. Bida ɣa ixesser, bida. Iwa, ɣas lḥeqq. Qa rxu nniɣ-ac tamurt-nneɣ ma wi taẓẓan ijenduren-nneɣ a uma. Ṣḥeṭṭu. Qa yenna rxu ɛad ijri-nni teggid 8, si ma zik 8. Teqqim d ampan. Mani semma. Di cemmag. Anta ṣṣabr wa. Ala, awas nzemmeɛ, ncallah. الله يا رب العالمين. Awas nzemmeɛ ca ya mdukrin, wallah. Awa, anican, bnadem ma ɛenduc kur ijjen ad iɛic di lḥayat-nnes. Kur ijjen ad tawi cwayt deg ixef-nnes. Aywa, ana iri nɛic mliḥ, hadi kur ijjen. Ɣac lḥeqq a uma, ṣaḥiḥ. Barra mi da iruḥ ndayes. Ɣac lḥeqq. Kur ijjen issen ɛendac ḍat-nnes. Bnadem iga 8, tnini bṣeḥtu, wa ɣas ccer, ɣas xas isahel Sidi Ṛebbi. Walakin Nican, a weddi ɛlik teqqim deg ufus n bnadem. Nessawal ɛla aytmatneɣ. Iri aytmatneɣ mermiyen ag uḥemmar, iri ijjen wa da yettɣimi. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Aqum nɛam a sidi, hay Masi Ḥenja. Baṭaṭa, baṭaṭa. Ɛemmi Ɛli, acḥal g lxayrat? 12 duru, 6 n ddrahem. 6 n ddrahem, aqt aytmatneɣ nɛam a sidi, tegga nɛam a sidi, 6 n ddrahem. Tbarek Llah. Baṭaṭa, min d ma iniɣ, rxuwa ttaman, yak a ɛemmi Ɛli? Rxuwa tehwa cwiya. Ncallah tehwa cwayt. Ncallah tehwa. Nniɣ-as qa ssuq nhar iban-id axmi lǧu-nna maḍan a ɛemmi Ɛli, la? Ammu da d-iban. Lmektabat qa plein. Lmektab x ṣṣbeḥ lillah, msakin timɣarin, qa beddant nek tarwa-nsent, asent-seɣ cwayt ladawat. Llah yeḥsen ɛawen. Iwa qa bessif ad tesɣa tahawant, a ɛemmi Ɛli. Mic ɣa wa tesɣa bu tahawant. Qa rxu, ad tekkes, walakin qa tessenqes zeg uɛeddis, cḥal tesɣa tahawant, a ɛemmi Ɛli. Wenni lmuckil. Mic ɣa hegga. Rxu tura ijj n lweqt ɣa tɣuri, anect neqqar-as tɣuri n baṭer, rxu teqqim bu baṭer. Kulci matalan ixeṣṣ-it mizid. Ixeṣṣ-it 100000. Ɛad mara drus ɛad. Teḥḍiri, teḥḍiri ixeṣṣ-it 100000. Hata arruḍ i ɣa iseɣ, hata cwayt n tsiri ɣa yeqqen, hata ccanḍa n rryaḍa ɣa yegga tafkurt simana, neɣ martayen di simana di tga rryaḍa. Lmuhim, pubri, mic tennid cek, yetkafaḥ. Qa minzi yesqar rxu ssuq, qa mu sqan aytmatneɣ. Minzi iwdan xwar hin bu uɛeddis, rhan akk tahawant-nsen ḥan sɣar. Tfehmed a ɛemmi Ɛli? Smanin yettwali rxu ssuq di Arrif marra, lḥaraka fewḍa. Tehwa, wa, man ssabab, qa nniɣ-ac. Awa. Hadi, ahen iweffeq Sidi Ṛebbi lɛalamin. Mic netmenna-yas ncallah ttewfiq, tɣuri ṣṣbeḥ aytmatneɣ. Qa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, awwal aya tenzel xas huwa iqra. Sidi Ṛebbi lɛalamin, awwal aya yessenzel-itt-id xa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-as ruḥ ad tɣar. Niɣ s tmaziɣt neqqar-as kkat ad tɣar. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Tɣuri matalan tini ǧa kulci. Ha? Aywa, ad yawi Ṛebbi. Ad yawi Ṛebbi. Ɛemmi Ɛli, qcem liḥya-k. Awa. Nican. Ɛemmi Ɛli, ac iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Lḥemdulillah. Llah ijazik. Taḥiyati i iwdan xaneɣ yetseqsan marra, neqqar-asen cukran. Ntegg-asen neccin sslam iɛizzen, ncallah. حفظكم الله. Yallah, d wenni netta, Llah ijazik. بارك الله فيك. Aqum aytmatneɣ ɣer ssuq, nniɣ-awem lḥaraka ma mdis teḍɛef minzi, kulci hak ladawat. Caqa tujjar msakin qa trajan dani nasi. Qa ɛayḥen. Qa trajan msakin, ad yas ca ḥedd xasen iseɣ. Hay, hay, ziɣ qa tgem lathmina. Usin-d ɛawed lmuraqibin. Awd wa ɣa iraqben, ad iraqeb lmektabat, qa ca n deg uzwaḍ, wa ɣa iraqben rebɛaḍ n imsesqan walidin, qa wa ufin minzi ɣa sɣen ladawat, walu. Usin-d ɣer ssuq, wa ɣa iggen ca n lmuraqaba i pubriten nna qa tkafaḥen ḥuma ad sɣen, ha? Matalan, tawit ṣṣenduq n zzit neznuza ddanit hadi, paquet n sskeṛ, umi iga lwaxal. Iqqar-ik ixeṣṣ-ik ṣṣbur, mi iga ssuq, qad ssaɛa tbeddel. Sskeṛ nhar iga 19, iga 20, 21, 23. Cnu zzit 7800, 8000. Nhar acḥal tegga nhar, 7800. Ixeṣṣ tqabel عند التدواس، ixeṣṣ tqabel عند التدواس، tekkes ḥetta 7800, 8000, 9000. Awd ca n deg aytmatneɣ nẓar, ca n deg neḥwaǧ aytmatneɣ, ca mar teqqaḍ-as, ma wa ɣaneɣ bu leɛqel, neɣ wa ɣaneɣ bu azeǧǧif, neɣ, ṣaḥiḥ, anwa teg ttaman di lḥaǧt ṣṣbeḥ, qa yakis. Mxiyya. Wala, ha? Ssuq nɛam a sidi, yeɛya tawi tlata sdaq n leḥwayeǧ, tlata sdaq, mxalṭin, znuzin taḥt tregwaḥ. Ila min ɣa iraqeb? Ttarix, ttarix raqeb. Ttarix raqeb. Tḥant waxa, tḥant waxa taniya. Cu 9000 franc, hadi yemken isek 9200. Fhemna? Ssuq ixeṣṣ ad yemmes 1000 uduru, 1100. Raqeb, raqeb, raqeb. Ssuq win yesɛan raqeb. Fhemna? Wa yesɛa raqeb. Wa yesɛa lmuraqaba ɛendek. La, yesɛa raqeb, maci wa. Tkuntrulariḍ leḥwayeǧ, ttarix, win hu. Minzi ca n marrat rebɛaḍ, teksiḍ am lḥaǧt, qa nessawar ɛad, fuḍa tafeḍ ɣas ttarix-nnes yeɛdu. Cḥal iga ddehn beɛda, qqan-as Rico? Iga 40 duru. Ijj n lweqt tuɣa 20 duru, ziɣ ad tesɣeḍ a ṣaḥbi 8 n ddrahem. Wellah lɛaḍim, iḍennaḍ ɛad tuɣa tsexxani lwalidin ɣaneɣ ɣar tḥant, ad nsɣ qawm ddehn 17, 16 duru. Xu iga 40 duru. Waxa lmektabat ɛemmarent, ladawat iɣran. Ṣaraḥa. Ẓriɣ acu tḥenǧar mara tteqqi belli ila l'awla, mara nniɣ-ak belli ila teksi bukrab, teksi kifas. Ɛemmarent-as aqc tḥenǧar-nni meskina, aqc walu ɣas 6 snin, wa 7 snin. Mara yeffeɣ-asen-d weɛrur, ɣas steqren. Belli uqsim lyamin, teɛdu 9 kilu, 10 kilu. Ẓriɣ, ẓriɣ, ran. Cḥal weznen? Cḥal weznen? Wala 6 kilu. Meskina. Wellah ila ksini tama racan deg iqura, msakin iḥenǧaren d imeẓyanen. Ktar xu txelleṭ-asen aṭas ladawat, ladawat-nni deqqren. Qqaren zi lmadda ɣar lmadda, ṭṭfen zi lmuɛellim ɣar lmuɛellim. Iwa wa. Wellah ila ma tessned yal. Aqa ɣac tarwen ci hezzasen aqrab n aẓa. Wellah ma zemma teksiḍ cki imɣan, ma taɛad d imeẓyanen. Dda Meqqran ssufɣen-asen-d marra iɛrar msaken. Di ddunect tekmer, kessin ɣir ijj n tefṭani, ɣir ijj n tablit, qqaren dayes ṣafi d wenni netta. Neccin aytmatneɣ aqqa-neɣ ɛad di lɛaṣr lḥajari. A bu yastexr, a bu yastexr. Lwazir n ttaɛlim, wellah ma fehmeɣ-asen ca beɛda. Ɛemmas a ntewwa neccin. Aziɣ lqaɛa dxel lmekteb, awa. الله يسمح لنا من الوالدين. Meskina. Tessewjad wina, 2 كيلومتر tebbi abrid. Ad traḥ ad tessiwed, ad teɛqeb, ad teɛqeb ɛawed, سبع مرات, tehku ɣa umcan-nni traḥ tessaked mmi-s, teɛqeb di. الله يحسن عون aytmatneɣ wahin, iɣaniyen. Xasni asen-d iwa Rebbi nnajaḥ, qqas mnam waxxa yemna, kid ixeṣṣ ad yesseɣ taɛwant, ɣur-i ḍaruri. Mnam aytmatneɣ deg lmejhud aktar. Ḥafiḍ-nneɣ, ad iwa Rebbi yarzeq in ca Allah. Ad iwa Rebbi in ca Allah nnajaḥ i imeḥḍan. Wala yejib lihum ma yetmennaw. Hada imeḥḍan marra. Awa. Aqc min yesɣa, aqc min yaxs di tmurt-nneɣ. Raja siwa, raja beddin. Aqawem nɛam a sidi min yaxsen di tmurt-nneɣ. Tamǧaḥt. Can ḥaǧt nneɣni? Kulci yeɣla. Kulci. Naɛam, naɛam. Tamǧaḥt i yaxsen di tmurt. Tamǧaḥt i yaxsen di tmurt-nneɣ. Maca lḥaǧt nneɣni, mani ma tqareb. Ad iwa Rebbi yarzeq in ca Allah. إن شاء الله. Yalla, d wenni ḥafiḍ-nneɣ, حفظك الله. Aqc tteffaḥ nɛam a sidi, necci da yetɛejjibni aytmatneɣ marra. Tteffaḥ, walakin yeffeɣ-d, ma ijad lweqt-nnes, ne? Yeffeɣ-d retard. Netta tisɛet-nnes. Cḥal yegga xu ttaman nhar-a? Yegga 60 drahim, aytmatneɣ, 12 dur. Ad tẓad ammu, ad tessɛqad, walakin aytmatneɣ dayes lmakla. Minzi ma yemid mizid, yenwa. Aktar yexmen yetɛadib cwayt ma tessned, ne? Yegga 12 dur, 60 cent aytmatneɣ. 60 drahim, tbarek Allah. Lḥaraka mamec? Lǧu n Ramaḍan, xerxu xezzaɣ, da yesɛu mi wafan imeḥḍan, lǧu n Ramaḍan. Yesqar swa. Alla, rhan-ak ladawat, rhan-ak ladawat, lmektaba tɛemma. Rhan awak imeḥḍan, xu ma ǧa yid-s dɣa yas lemra ɣac mmi-c yeqqa. Xeṣṣ tesɣed ladawat. Yeswa jdid, yesleḥ ma sidi. Iwa, qa ḍaruri ma yesɣed taɛwant ɛendac. Nican. Ad iwa Rebbi yarzeq wa. Cḥal? 16 duru, 8 n ddrahem, ma ca Allah. Ma n Buɛag, ne? N Buɛag wani? N Teqrat, 8 n ddrahem. Iwa qci hwa cwayt uḍira beɛda mliḥ. Adi lxeṭwa 24, 26 duru. Xu kama, marxu. Aywa, ad iwa Rebbi yanẓa, in ca Allah. Ha? Ssneɣ, bnam iga cwayt n lmawt. Iwa, ma ca Allah. Amun azuran ccina, ad iwa Rebbi yarzeq in ca Allah i pubriten. Aqawem nɛam a sidi, ntakk d rxu ɣa iselman, daɣ tawmat ɛzizen zamin ɣas, qa rxu iselman ḍaruri. Qarya maci, qarya tammuh n rebḥa. Ya xuya Ɛziz. Tammuh n rebḥa, nɛam a sidi, iselman ma yeɣran, ma yaxsen. Rxa mawjud. Iwa, lḥemdulillah. Iḍen ad beɛd di lkebdani, ufiɣ cwayt hay hay, iḍen ad ufiɣ di lkebdani buqrunis. Walakin qa bu yawa. Gga 7000 frank. Wa yegga nɛam a sidi, mec da ihenni 40 dur. Wa, la, 40 dur. Tbarek, cḥal yegga xururis? 50 dur. Xururis nhar-a, yegga xur. Yegga 50 dur. Amni iruḥ marra, 50 dur, 2500. 50 dur, aytmatneɣ iselman. Tbarek Allah. Iyna? كيف كيف، كيف كيف، ولا Cḥal yegga d wenni 50 dur? 2500. Ca s-qqan ihenni, ca s-qqan yisem? Lḥaǧ Muka, Lḥaǧ Muka? Ya lxalat n yisem neggasten. Ca s-qqan yisem? Lḥaǧ Muka, ca s-qqan yisem, Ɛziz? Assir. Wi yessen aytmatneɣ iselman, tasbin-asen-t-id nican. Bac tasbin-asen-t-id di tfuct, aywa. Lḥaǧ Muka. Lḥaǧ Muka. Nɛerri-d lḥaǧ aytmatneɣ iselman. Ɣas tittawin, iwa. Wa lmaɛaṣi aṭas waniti. Assir ɣuni, ma ca Allah. Ma ca Allah, niɛmat lxaliq, uma. Cḥal yegga rrubyu-nni? Zid-t 50 dur. 50 dur. Tbarek Allah. Ana 50 dur zid-t. Marra ina beɛda 50 dur. Ana s-ngar xa zid-t. Iwa, ya mni d acqa. Iwa, tcupitu ya cḥal yegga? 4000. 4000, basama 4000. Basama, ɛawed aqawem yegga, mathalan, 4000. Cḥal tegga ɣamba? 6000 frank. Iwa, tbarek Allah. Iselman nhar-a mawjud. Pilwa cḥal tegga? Pilwa nhar-a tegga 3000 frank. Lmuhim, rxa mawjud, a xuya Ɛziz. Ad asen ad sɣen wa. La, in ca Allah, ad asen. Ad asen, in ca Allah, ad asen. Ssuq, in ca Allah, xa ad iɛemmer. Awa, rxu, rhan cwayt i imeḥḍan wa. Iselman din, gad sɣem zwa ladawat. Ad iwa Rebbi yarzeq. Tbarek Allah, aytmatneɣ, iselman mawjud nhar-a di qarya, leswaq n Rrif-nneɣ, lḥemdulillah. Zi reḥwayej asasiyin, wa d iserman. Qa mer wa tesɣid bu iserman, wa dinni walu. Wani a lɛaziz-nneɣ, zeɛma ṣṣaraḥa, waha, neccin di leswaq n tmurt-nneɣ, mer wa tesɣid bu iserman, wa dinni walu. Aqqa aytmatneɣ min d-yeffɣen d jdid, nɛam a sidi. Wa huwa d leccin. Mandarina, isent ra ɣa neccin. Mandarina teffeɣ-d, tbarek Llah. Walakin iqqim-as ɛad cwiṭ, cwiṭ tili d lweqt-nnes nican. Ci ḥaja ɛad wa ṣṣaraḥa. Mazal ɛad wa tenwi ca ɛad 100 di 100. Ih, ra ɛecqent iwdan, walakin ssaɣent. Cḥal s-tgin kilo nhar-a? 20, 24. 20, 24 duru, xu, ɛla ḥsab aytma. Ksiɣ-awem ijj n tḥebbuct. Ksiɣ-awem ijj n, tanita di ɛegzeɣ aytmatneɣ wi tɣeyyaren. Ksiɣ-t-id, nniɣ-as zzay-s nɛeyyeɣ. Bac tǧaweb ɛda mliḥ. Ana sqal journée Ramaḍan. Akka, umi meḥḍan, awa, lmektaba taqc. Lmektaba tammu. Lmektaba qa meḥḍaren. Awa. Ma ca Llah. Iwa qa bessif bnadem ad isseɣ tarwa-nnes. Qa nniɣ-as lxu bnadem ad ikkes zeg uɛeddis-nnes, ad isseɣ tarwa-nnes. Qa bessif. Qa bessif aytmatneɣ. Qa di zzman, mara min ɣa tessɣad, ɛad ixeṣṣ-ic ɛad ad tessɣad. Wa niɣ lla? La, ma yemkanc. Ɣa tɣima d tafeqḥt, tẓid niɣ lla? Tɣima d tafeqḥt, bnadem aytmatneɣ mara wa yeɣri ca, tɣima d tafeqḥt, qa-s sɣaɣ tarwa-inu s min zimma. S min zimma, ɣa tent-ssidfeɣ ɣa lmedrasa. Nican a uma, nican. Lḥemdu lillah. Rxu maci wa xsen bu dɣan, rxu iḥenjan tkad zi hemẓin si qac ḍaḥ ɣer lxarij. Taf ḍerb zzɛaf. Qa rxu aṭas n wudan tɣir-asen lxarij yehwa. Qa rxu. Xu tban-as-d maci kssin fikra n Urupa, tehwa-as nita wi tt-inɛacen. Ha traḥ, wa xzad, mara wa duqẓer. Mara wa duqẓer. Mara di cɛal min ɣa ixedmen. Qa neqqar zeɛma mara ma ɛendac ad iraḥ s resnaḥ, min yeɛni resnaḥ wa hiya d ṣṣenɛat. Ad tawi cwiṭ ixef-nnec. Ɣak ṣṣenɛat, diplôme. Nican. Acmra walu, qa taɛna txedem tejjarni wada. Ayenni, wa din ijj n lmital iqqar-ac wa d-iwin bu ixef-nnes i tmurt-nnes, wa bu ixef-nnes i tmurt n barra. Ma wa niɣ lla? Nican. Ad tekkar cek ɣa tenɛac, qa xseɣ lxarij. Ic as-teggid. Wa ijj n ssidi-nni meskin, yuya, wallah ila d iqqar, nnan-ayi yuya, yalla ɛad iɛeqqeb-d, uqsim billah, nnan-ayi dɣa huwa. Nnan-ayi ijj uterras qa iɛeqqeb-d. Umi iruḥ ɣer Spanya, yufa ccɣel-nni mi twayfekka di lbir-nnes, wa ǧi ca menna. Ala, wa zma bac ksin tudrin tiḥṣant. Ayenni wa, ayenni wa, Mɛiz. Iwa, ad Ṛebbi yarzeq. Ad isehher Ṛebbi x ljamiɛ, in ca Llah, aytma. Ad am-d-yehder Ṛebbi min tmennam. Cukran. U neffeɣ-d aytmatneɣ ɣer barra ɛawed, ḥuma texzam cwiṭ lǧu mamec iga. Tbarek Llah, iwdan, ma kayen ɛma sidi ɣa sɣ lḥerca, sɣ remsemmen. D ijj n luxt-nneɣ meskina, netta d waryaz-nnes, ma ca Llah. Bcḥal xeddmen. Nizḍu min iɣ iwdan tasen zi barra, xeddmen di tmurt-nneɣ. Xas-sen isehher Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa ǧi bu nessawar aytmatneɣ, mayemmi ɣa xedmen, illa. Xas walakin di rebɛaḍ n wudan tgen ssabab, wa tgen ijj n lḥaja tameẓyant, tecna, ad twarid xeddmen. Walakin aytmatneɣ bini u binkum, tamurt-nneɣ maci nabɛed rxu ɛad, lax-nni neccin tpinṣar di lxarij wa. Yiwen dɣa ikkan ad yexdem, ad tɛawen temɣart-nnes, waxxa huwa lmuɛawana di lweqt-a niɣ di zzman-a, wa ǧi bu d lɛib, wa ɛemmas ad tili d lɛib. Bnadem aytmatneɣ ma ḥend yessen billi tgent ijj n lḥaja taṣebḥant, ma ḥend d aryaz itemsefham ak temɣart-nnes tɛicen lḥayat-nsen, ad tewt xawm iwdan, qa iwdan ad awem-ssiwren, ad awem-ssiwren. Tamɣart teqqim di taddart, mayemmi ɣa teqqim di taddart. Tamɣart teffeɣ tɛawen aryaz-nnes di zzman, mayemmi ɣa tekka traḥ ad texdem. Tamɣart tegga ammu, mayemmi ɣa tegga ammu. Aryaz ɛawed kif kif. Ijja tamɣart wa tɛiwen, iwi-d taxeddamt, a weddi, iwi-d taxeddamt, ijja tamɣart di taddart. Iwi-d tamɣart-nnes ad tɛawen, a weddi. Qci issufeɣ tamɣart-nnes zi taddart, wa iruḥ bu ad ig taxeddamt. Fehmem-ayi? Min ma teggid, subḥan Llah lɛaḍim. Min ma teggid maci amenni. Walakin, xas bnadem ad iɛic bu yiwdan, xas ad iɛic ixef-nnes. Tattabarat aytma d yessma, i nessakkʷaḍ ssanitati zi qaryat Arkman, iǧa nniɣ-awem, can xarat lǧu, tɣir subḥan Llah, lǧu n unebdu. Ac tɣir lǧu n ṣṣha n sebɛa nican. Walḥemdu lillah ya Ṛebbi. Ayen i ɣa nini aytmatneɣ, ad yehder Ṛebbi cwiṭ n rrezq, in ca Llah. Llah iweffeq imeḥḍan, init amin, min zi, ma ca Llah, twariɣ annahu mani semma yariɣ kamira tafeɣ msakina timɣarin, kkant-id ɣa ṣṣbeḥ, ak tarwa-nsent, ḥuma ad ḥasent sɣent ayen n adawat, ad iweffeq Sidi Ṛebbi. U d ijj n tebrat ɛawed i imeḥḍan. Qqar-as xzar cḥal xum tfursa, yeɛni mecḥal yettsufran lwalidin. Llah yesmeḥ lina men lwalidin, mecḥal tsufran, mecḥal duqquẓen, mecḥal tɛeddaben. Ḥuma aytma d yessma ad sɣan ayen i tarwa-nsen. Ussa, in ca Llah, aytmatneɣ ɣa nkemmel taɣtiya-nneɣ ssa zi ddexla n qarya. Xaṭer xu bnadem itaf ssa zi qarya, u mara texzam akidi kulci d iɛebbuzen deg ibriden, kulci yeḥfa, wallah ila min dawma iniɣ. Di tmurt iqseḥ ad tged ṭumubil taṣebḥant. Min zi bay min nhar tged taṣebḥant, kulci yeqreɛ, kulci yeḥfa. Lmuhim, qa Qawm ssa ncallah i ɣa neffeɣ. Qawm a txezzam lju mamec igga. U ad iweffeq Ṛebbi ncallah imḥḍan, qawm iwdan qa ayenni xeccin danin, ma kyin ɣa xedd s tfawt, xedd s aman, ayenni. Nɛam a sidi, ma kyin ɣa rexras n tfawt d waman, la jib tisi. Aqawm mani ɣa nmun txeddasn, nɛam a sidi, ibrusin n taddart. Tfawt d waman. Ak dduxul lmadrasi, la ɛawan. Ak dduxul lmadrasi, nhar mani ɣa, ma smic tmunani. U mara wa txeddseḍ ca qa tessend nnif. Axa ccu ac tnɛaḍ s ubrusi d winat. Lmuhim. Ssa qawm i ɣa nadef twara ma ddexla. Isqar rḥar niɣ lla aytma? Isqar rḥar, ijj n ssekkat, mizdu mani ɣa ǧin xa lju n Ramaḍan. Xwaǧibu nniɣ-awem-t-id wa, nniɣ-awem-t-id minzi ẓriɣ. Ẓriɣ man ayenni illa rḥar isqar dani tati, di qaryat Arkman. Ssuq, subḥan Llah lɛaḍim, ɣa daxer lḥaraka zéro, ɣa barra isqar, mi waǧibu d ssuq. U manaya ɣa tẓam zi ssa tsawent ṣaraḥa, wa. Iwdan Allah iḥsen ɛawen wa ɣasen ca. Qa nniɣ-awem min ɣasen, ticcent i tarwa-nsen, ḥuma ḥazza isɣan. Qa mara tsaɛfed aɛeddis-a, aqc dinni tṣarreḍ wa, aqc dinni tetted wa. Fhem aytmatneɣ, man aḥsen bnadem, di lweqt-a niɣ di zzman-a, ad iraḥ nɛam a sidi, ad isɣa tarwa-nnes, minzi tɣuri, ten-iǧǧa d kucci. Yalla aytmatneɣ, ssa zi qarya, zi ddexla, i ɣa xtatmeɣ tɣtiya n nnhar-a, ncallah rxwan hwa naḥ nɛewweḥ. Ijj n taḥiya tameqqrant i aytmatneɣ marra, a kenwi ijj Ṛebbi ncallah di ṣṣeḥt-nwem. U tabrat ɛawtan i ljamiɛ, i waḥed isehher xa Sidi Ṛebbi lɛalamin ɣas cwayt n tenɛacin, ɣas cwayt n wagra. Ad iḥawel ad ifqed familya-nnes, ad iḥawel ad ifqed wenni iǧǧan-nnes, ḥad isɣ ladawat. Izmin dawem ɣini, qa lḥal iqseḥ, qa txezzam kucci di tmurt-nwem min itewqiɛen. Waxxa umi tnuffar i walu, lḥemdulillah. Yalla aytmatneɣ, taḥiya temɣart i ǧǧaɣ tmurt, u ssa ɣa xtatmeɣ tɣtiya n nnhar-a. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.